Sacha Feinberg kunala yogurt. Xa uphethe ibhola, ula apha iyogurt. Ula apha iyogurt. Yabo? Apparently la yogurt iyajinywa. Ayivisanga yakhona. Ula apha iyogurt. Yabo? Eh. But ke ngithe xa ndibukela back i-highlights zo last season, ne? Kutekwa ibhola against Lions. Bese sa try singazaziyo. Iyogurt ukudala ikhona. Qha besingayiqapheli. Ula apha iyogurt. Elirabhe bengayiqapheli uba kukhona iyogurt enikwa emntwini. Yaqonda? Yi-tactic, sendisitsho yi-tactic etreyinwayo ayivesi kangayakhona. Eh gambu le ntwana ityise uGibson. Mbetha clean wanqenqa. Eh, Washakwa. Ula apha iyogurt. Le ntwana ikhohlakele le inesibindi. Wakhupha amehlo uba kwenzeka ntoni ngoku. Lo mfana uyamemeza nombelembele.